Business, Neiegkeeten aus der Geschäftswelt. Gudde Mëtteg Camille. Gudde Mëtteg Christiane. Den Escher Geschäftsverband huet een neit Konzept presentéiert. Esch Shopping City heescht déi nei dynamesch Enseigne, déi d'ACAI, d'Association des commerçants, artisans et industriels de la ville d'Esch-sur-Alzette, dës Woch presentéiert huet. Dëst neit Konzept soll den Escher Zenter mat der Uelzechtstrooss, där längster Foussgängerzon aus dem Land, nees nei opliewe loossen. Hei bidde jo iwwer 400 Geschäfter op iwwer 500.000 Meter Carré déi beschte Wuer an déi bekanntste Marken un. An Esch ginn et iwwer 5.000 Parkplazen an et erwaart Iech déi charmant Ambiance an Architektur vun der Minett-Metropol. Vun haut un heescht et elo Mär maachen Esch-Shopping oder Mir Esch-shoppen, echt cool, echt präiswäert an echt praktesch. De ganze Programm vun deene sëllegen Eventer an Esch fannt Dir dann op eschshopping.lu. Ech fannen dat gutt. An den Detail vum Business, dee fannt der wéi ëmmer op rtl.lu an um rtl Text.